le agaga fiafia ma le faafetai tele lava i luma o le Atua ia ou te faafeiloai atu ai i lenei foi taeao fou i lo outou paia ma le mamalu, le paia maualuga i lo tatou atunuu, mai lava i mauga tetele seia oo i mauga iti. E pei lava ona ou faamalu atu i taeao uma faapenei, e le mafaia lava e sau faamatalaga au nei le tina ona faaopoopoina pe toeseina outou paia ma mamalu Samoa. Ae o lenei taeao ou te faafeiloai atu ma le faaaloalo tele lava i lou paia Samoa. Ia e faapena foi ona faafeiloai ma le faaaloalo tele lava i le aufaigaluega paia a le Atua, o e o lo o faapena ona ofoina lo outou soifua ma lo tatou ola e tautuaina lo tatou Alii Faaola o Iesu Keriso i so o se fatafaitaulaga, so o se tovine, so o se Ekalesia Kerisiano. Ia e le mafai foi ona faagaloina o e na galulue i tausaga e tele, o e ua manumalo malōlō mai i lea tautua, a o lo o faapena pea ou te talitonu o lo o lagolagosua pea ma galulue faatasi i totonu o Ekalesia, ia aua lava le tauaveina o le ipuvai o le ola i lea fatafaitaulaga ma lea fatafaitaulaga, Ekalesia taitasi i ona tofiga uma, i ona tagata lotu uma, ou te faafeiloai atu ma le faaaloalo tele lava. Ia, ou te faafeiloai foi i paia faale-Malo, ou te talitonu i outou paia ma mamalu i totonu o le faigamalo o lo o galulue ai outou uma lava i afioga i faipule, o le konesula, o e uma o lo o galulue, ou te ofo alofa ma faafeiloai atu i lo outou paia ma le mamalu. Ae le mafai le mafai ona faagaloina le paia ma le mamalu o nai o tatou tuaa sinasina. O lo o faapena ona outou tatalo ma tapuaia faiva alofilima o aoga a le fanau o tapenaga i le aso ma le aso. Ou te talitonu, o outou lava o lo o faia le galuega o le tatalo pea. Faafetai tele lava le paia ma le mamalu o le tatou atunuu o Samoa. Lenei taeao o fea lava o lo o e faafofoga ma e silasila mai ai tatou mafuta, faaopoopoga foi tatou polokalame o le Toe Tepa i le Aiga. E ala ona faaumiumi sau faafeiloai, ona e tasi lava lou taeao i le vaiaso atoa, o le ala foi lea ou te taumafai ai lava ma lou loto faaaloalo tele ou te faafeiloai atu ia te outou uma. E pele tele i lou loto ma ou faafetaia pei lava ona ou avatu tulaga i le sailimalo ma le atiae o tatou aiga. E lava ona ou avatu i taeao uma faapenei, na outou afifio mai ma ou sau e saili malo. Faafetai, o le tele ia o tatou pisinisi e mitamita ai le loto, o fale taavale, o fale tusi, o fale aiga, o fale ofu, fale inisinia, o galuega faapena, o e moa vao, o pisinisi taitasi uma ua faaeaina ai le tatou atunuu. Pea lava o e tautua ai, si au taavale lena e te fealuai ai. Viia le Alii, o faamanuiaga na a le Atua, e mitamita ai lava lou loto, lou tina. Ona ua i ai pisinisi e tagata Samoa, ta te fiafia, ta te alu atu ta te faatau, ta te talanoa le tatou gagana, ma viia le Alii ua faaeaina e le Atua o tatou tagata. Ia ona o le saili malo, ia o le tatalo lava au nei le tina, ia manuia lava ia outou pisinisi ma galuega, o le a lava le auala ua tapena e le Atua mo lou aiga, e faaeaina ai lou aiga, maua ai ia tulaga uma aua lava le alu i luma o tulaga i totonu i o tatou aiga, ia viia lava le Atua. Faafetai lava i le Atua ona o Lona alofa i mea uma lava o lo o faapena ona tapenaina i so o se galuega. Ae o lenei taeao, ou te avatu lava le faamaisega, aiga uma ua ufitia le ao pogisa ona o le valaau paia a le Atua, ia faapena ona alofagia e le Atua, ia i ai Lona filemu i totonu o outou maota ma laoa. O a foi tapenaga ma sauniga mo toe sauniga, ia agalelei le Alii, o le Alii alofa na te avatu le mafaufau tonu, avatu Lona filemu e autaitaina ai fuafuaga uma mo le faamavae atu mo pele ia te outou ma tatou uma. A ia faamaise lava le Atua ia te outou uma lava. O lenei taeao, fia lava e mafuta mai ai, ou te faafeiloai atu, afio maia, susu maia tatou mafuta, tatou polokalame o le Toe Tepa i le Aiga. I le agaga fiafia foi ma le faaaloalo, ia ou te faafeiloai atu ai i le susuga i le Alii Faasalalau ia Seumanu. Ua leva lava ou te le o toe vaai i foliga aulelei ma le talavou o le susuga ia Seumanu. O lo o faalogoina pea lona siufofoga i polokalame a tamaiti i le auli. Faafetai lava. Ia, o le taimi muamua foi lenei faatoa ou toe vaai atu ai i lau susuga. Faafeiloai atu, faamalo le tautua, aemaise uso a auauna uma ma tuafafine o lo o auauna i le tatou alaleo. Nei taeao, alo maia. O le polokalame Toe Tepa i le Aiga i lenei taeao, E faapea se lagona, tulaga masani, tapenaga o le malulu. Oi, ae ou te le i oo lava i le vaega lea, ae se i avatu lava sau faamatalaga. Ua ou sau nei i le vaiaso na tuanai nei, a ua ou tilotilo atu i le polokalame na ou avatu i le vaiaso ua tuanai mo le faailogaina o le 60 tausaga o le Tutoatasi o Samoa. Ia ou te faamalulu atu. E i ai lau faamatalaga na faapea atu, o tamā, po o tulou lava, afioga foi i tatou alii o le tatou Malo na tulai mai ia taimi, sa ou faapea atu, o le afioga ia Tupua Tamasese Lealofi. Ae leai, o Tupua Tamasese Meaole. E moni lava o Lealofi na mulimuli ane, a o le taimi tonu lava o le Tutoatasi, o le afioga ia Tupua Tamasese Meaole. Ia, o lea ou te toe faasao atu lava e au, aua o lea ua ou iloa nei, o lau tala na sese na avatu, ae ua ou faapea e lelei lava lou toe faasaoina atu o le Susuga i le Malietoa Tanumafili le Lua ma le Afioga ia Tupua Tamasese Meaole, ae le o Tupua Tamasese Lealofi. O le ala lea ua ou faapea ai, ae amataina ou te avatu le tala lea i le tatou polokalame i lenei taeao. A o le lagona ua avatu mo lenei polokalame i lenei taeao, o lea ua tatou savalia foi le tau malulu. O lagona ia te au, e ui lava o nisi o tulaga e masani ona talanoa i ai tatou, ae ua leva foi e le i toe avatua i le polokalame o le Toe Tepa i le Aiga. Ae mo au te mafaufau e tele ia o le aoga o le faamanatu mo tatou aiga i mea e tatau ona silasila totoa i ai mo le saogalemu i totonu o outou maota ma laoa. O se faataitaiga la i lenei vaitau o le tau malulu ua sui le tau o ni mea nei o le a ou avatu, ae ou te faamoemoe i le fesoasoani mai le susuga i le alii faasalalau mulimuli ane, o le a vave tatalaina le tatou telefoni, aua e tele mea tou te silafia e mafai foi ona tou faasoa mai ai, aua lava le tapenaina ma le malupuipuia o tatou fale. Tusa o lea e talanoa agai i o tatou fale, homes, our homes, ina ia aua ne i ai ni mea e tulai mai. O se mea muamua ua ou manatua se i avatu pea i lau faamatalaga, o mea ia o talivai, spouting, i tatou fale. Atonu o le tele o fale i aso nei e le e fale fou, ia atonu e le tele se vaavaai i ai. Ae mo fale o aiga foi e pei o le toatele se faataitaiga foi o le matou aiga, e i ai laau e tutū i tala ane o fale. Tele la o taimi e poloka ia talivai po o spouting. O se taimi taua e faapena le silasila totoa i ai le aiga ina ia sau se isi e kilia ia talivai ia, ina ia sologa lelei le alu a le vai lea, aua ina ia aua ne i poloka, aua tasi ia mea e tele tupe e alu ai. Tasi lea vaega taua ua ou avatu i lenei taeao, o le silasila i vaega ia o talivai o tatou fale. Tasi vaega o le maseesee o fasitepu o le fale. Atonu e le manatu mamao, mamafa i ai i tele o nisi taimi. A o i, e tutupu mai foi ni faalavelave e tamomoe mai foi le fanau. Ua iloa foi tamaiti e fetamoea'i pe tamomoe mai i le fale, ae vaai po o faapena ona vaai po o mamā fasitepu e le o i ai ni limulimu. Aua o le tele foi o isi fale e alu luga i le fasitepu o laupapa. Vaavaai e aveese ia limulimu po o a ni mea o maseesee ai fasitepu. O basic things e le manatu tele i ai i le tele o taimi, ae ou te tau atu, e tele ia o le afaina. Pe afai tatou te le mataala i ai, pei o le uiga o lau tala, o le taimi o le tau malulu, se i toe vaavaai lava tatou i tatou aiga i o tatou fale mo le saogalemu o alo ma fanau. O le ala lea ua ou manatua i lenei taeao, o le a tatou vaai i mea i totonu lava o lo tatou fale lea tou te alaala ma ou nofo ai foi au. Nisi o vaega ou te fia faamanatu, o le faatauaina lea e tatou o heat pumps. E i ai isi aiga latou te faaaogaina le vaega lea, o heaters ia vaavaai, po o saogalemu ma lelei uma i le tagata fai eletise ina ia aua ne i i ai se mea e tulai mai. Tatou vaai foi i palanikeke ia e alu i le uila, atonu o lea ua amata ona faaaogaina. A o lava lau lava fautuaga, faamolemole, ia vaavaai i lenei taimi, afai o lena faatoa laga mai fafo lau palanikeke, e sili foi ona siaki po o lelei, aua manatua o lea e i ai le vaega eletise e alu ai, po o saogalemu, po o safe, is it safe to use that electric blanket? O faapena ona lelei, vaavaai ai aua o lena e i ai tulaga pei ona i ai uaea ma mea na e i ai e faavelaina ai ia le palanikeke, vaavaai po o saogalemu. O mea e tilotilo totoa i ai tatou i totonu i o tatou aiga, ina ia aua ne i i ai ni faalavelave e tutupu mai. Manatua foi, a ki le palanikete e faamafanafanaina ai moega, a oo le taimi o le a alu atu ai le tagata e moe ma malolo, ia taumafai ina ia tape, manatua e ki o le faavevela lea ma faamafanafana le tofaga, ia ona aveese lea ma tape le palanikete ia ae faamafanafana na ua mafanafana. Ae vaavaai i ai, vaavaai foi i tatou heaters, afai o lena faatoa laga mai tou heaters i fafo, ia tulou lava. Atonu o nisi le ua i totonu o le tigipusa, ae avatu lava tuu i totonu o le kapoti, ia atonu po ua fefua foi po o le a. O na o ni nai faamanatu, pei ona ou avatu, o lenei taeao, o le vaai i le saogalemu i totonu o tatou aiga, in our homes, safety in our homes, i le taimi lenei o le tau malūlū, o mea e masani ai, ae lelei pea ona toe faamanatu mo lo outou faafofogaaga ma la'u foi iloa ina ia mafai ona fesoasoani i saogalemu o tatou aiga, vaai a tatou heaters, tuutuu mamao. E isi taimi e latalata lava heaters i faamalama foi ia nets, vaavaai tuutuu mamao ina ia saogalemu ne i te i lava ua amata ai se mu i totonu o se fale i se heater, aemaise lava heaters ia lea e expose mai ia mea foi o elements ia i totonu. Ae vaavaai totoa i ai, manatua foi e lelei lava le silasila totoa matua, tape afai o i ai se heater po o se tulaga lea i totonu o potu alo ma fanau, e sili lou alu e siaki lelei ma ia mautinoa ua tapeina ae le i momoe tamaiti ina ia saogalemu. Faamolemole lava pei ona oo atu o le a concentrate lava i tatou e mulimuli ane o le a talaina le telefoni ma ou te iloa e toatele outou e i ai isi mea lelei na tou te silafia e faamanatu mai sa tutupu ai ni faalavelave i tausaga ua tuanai ae mafai ona faamanatu ina ia aua ne i i ai ni faafitauli e tutupu i totonu o tatou aiga i lenei foi tau malūlū. Ou te iloa, e i ai aiga o lo o i ai a latou fireplaces, ia, e faaaogaina ai le fafie lea e firewood e faaolaina ai. Manatua o tausaga lava e tele, atonu o lo o silafia ma manatua e le toatele o nisi o i tatou, le fale lea na mu i Grey Lynn, ona ua faapena ona tapena mai, tulou lava ua malama le taeao, ia ua faapena ona aumai, ua tapena mai foi le i fafo ia le efuefu ma le malala, tulou lava, mai i totonu o le tainafi, tulou lava po o le fireplace, ma ua tuusao loa i totonu i le mea pei se pakete o se lea e tuu i ai ia mea o lefulefu talane o le heater. A o ina, o la ua togi i ai ma pepa. E le iloa, o la lava i ai lava nai aloi afi mai malala o le po ua tuanai. O ina na faapena ua o lava le aiga ia e le o manatu e, a ua faapena ona ola ai, ma faapena ona faatupuina ai se afi. Ma lea na tou silafia na taimi o le fale i Grey Lynn, ia, na e le i mu uma le fale, ae na i ai le faalavelave sa faatupu manatu foi, sa fofogaina foi e tatou polokalame o alaleo i lena vaitau foi o le soifuaga. Ae o mea faapena, o lea e toe faamanatu atu, vaai lelei a tatou fireplaces, faamama, a ua tapena mai, ia aveese mai e silasila totoa ua leai se malala foi le o toe ola, po ua liulefulefu uma mai totonu o le fireplace, ma ia mataala i ai. Ia, o lenei foi taimi o lou te iloa, o le toatele o aiga i ia latou afi fireplaces. Ia, o le tele foi ia, tulou lava o outou fafie, o lo o faapena vaai tele fale taavale o isi aiga, oka, e tumu lelei i mea o firewoods, tulou lava. Ae ou te talosagaina, manaia foi, o i foi faailoilo ua alofa, ia ua tele tele foi ia, aua e faatau foi nei mea o ae foi o fafie e tafu ai le afi. Ia ae o oe foi lena, afai foi ua tele au fafie, ia manaia foi pe a e tufa atu i si uso, po o ai foi si uso, si auo, e fesoasoani atu i ai. Ia e le alu ai foi sana tupe tele i le faatauina o firewoods po nei foi taimi o fafie, ae lelei foi lou tufa atu i ai i se uso a auauna. Ia o le lagona ai o le polokalame a le Toetepa le Aiga, manatua o tatou aiga. Ia o taimi faapenei e fesoasoani ai le isi aiga i le isi aiga. Tulou lava. Ia, manatua foi o lenei taimi, ia e vave ona toso a tatou ie faamalama. O drapes foi o tatou fale, po o ie, e le o ie nettings ia i ai. A toatele o tatou i ai ie nā mafiafia o drapes. Ia e i ai le talitonuga a vave toso i le taimi lea i le afiafi, le susulu mai le la, manaia mai foi le susulu mai o le la i si o matou pitonuu i lenei taimi, atonu o le taimi foi le po o le 4, 5 i le afiafi, ia na toso lea o le ie foi lele e taofi ai le vevela po o le mafanafana na na maua i le aso i totonu o le potu e fesoasoani foi. Ia, mo i matou lava ia, aua o lea e tau sefe foi se tupe. Ia, pei e le tele foi aua e faamafanafanaina foi pe afai e vave ona toso le drape lena e sau ai le, le e, e sefe ai foi le mafanafana na na aumai e le la i totonu o le potu. Aua o lea tou te silafia a susulu mai lava le la i totonu o tatou fale, ia e mafanafana lava, ae a vave toso lau ie faamalama lena ma fiafia e tapuni ai, ia e lelei foi. Ma o le fautuaga foi i lenei taimi, afai e le o i ai ni drapes ma le faaaloalo lava, ae tatau ona i ai, aua o le taimi tonu lava la lenei e aoga ai. A leai foi se drape o i ai, ia avane se ia afu tele lava, tulou lava, ia avane loa lea faapine ai i ina i le taimi lena i le afiafi, tulou lava, e faaaoga foi lea pei o se drape, ia o mea o tatou o Samoa, o Samoan Initiative, a, o le iloa foi e tatou, afai e leai se drape i totonu o le potu lena na o le neti, avane loa se ie afu double sheet tele lena, ia po o le queen sheet, po o le king size sheet, ia afu, faapine ai, e taofi ai le mafanafana lena na aumaia e le vevela o le la i totonu o le potu e taofi ai i lenei taimi. Ia, o tulaga na pei o lea e taumafai lava le polokalame Toe Tepa i le Aiga e, e, e avatu foi ni nai vaega e tufa atu ia te outou foi i lenei taimi ma tatou uma lava. O le tele foi o tatou i lenei taimi, ia, ua malulu foi, ae aumai nisi o taimi, ua faaaogaina foi, ua omai foi aumai ia mea o mea foi e tautau ai lavalava o tagamea. Ona aumai lea ua tautau e latalata i le heater. Ia tulou lava. O le fautuaga, ia afai e faia lea vaega, ia e mataala, ia tuutuu mamao, ae i lau lava fautuaga ia tatou mataala i ia vaega, ne i te i lava ua mu, aua tatou te momoe, ia ae pe mu le tagamea, e oo foi, aua ne i, pei o le mea lea na ou avatu ai muamua, aua ne i tuulatalataina le heater i talane o ie faamalama foi o nettings aua ne i apo mai, ia pe mua, tatou te le iloa lava. Ae o i e iloa ai le tatou mataala tatou te vaavaai i nei mea uma ina ia manuia lava i tatou. O le se isi vaega taua, manatua foi faaaogaina le fagupau. E, e leai lava se afaina. O le manaia ia o fagupau foi lea, e i ai le mea, e, ia mafanafana le ito, e faaali atu fagupau mo e la tilotilo mai le, i le Facebook. E i ai fagupau foi e leai ni mea kava ai, a o le manaia ia o fagupau i ai le ia mafanafana. Ia a kī lava lau fagupau, ia tape foi le heater pe a manao e faasao le tupe, ia e, e lelei tele, ia kī loa faavevela, ia e mafanafana, e te le mū ai aua foi. Le i le ia mafanafana lea, ia e, e, e fai e si, sina taugata laitiiti atu lava i lo fagupau foi e, e leai ni kava, ae aoga for the long run mo le taimi uma, e tele ia o le aoga o le fagupau lea e i ai le kava. Ia e lelei foi isi fagupau, ae pei o se faamatalaga e i ai le aoga mo, mo tatou. O se tasi lea vaega e fia taumafai lava e faamanatu mo tatou mo le saogalemu o i tatou, ia silasila totoa i nei mea o nisi o taimi, ia ma vaai po o mau lelei, tulou, le faamauina o le gutu o lau fagupau, ne i te i ua masaa mai le vaivevela, aua ua i ai foi mea faapena. E tasi le mea, e le o le fagupau na tupu ai mea ia, ua faaaogaina foi la aso ua tea, ia atonu o le tatou le tagolima foi sa faaaogaina ai e nisi, o fagu plastic foi ia, fagu susu i aso la, ia ma mu ai foi aua ua matala ia le tapuni o le fagu susu. Ia atonu ua le o toe i ai se isi o toe faaaogaina ia vaega aua ou te talitonu ua maua lava se fagu pau, ae instead o le fagu susu lea sa faaaoga, ma mu ai foi se tasi o alo ma fanau o le tatou atunuu i tausaga ua tuanai. O se tasi vaega ou te manatu e avatu foi lea ia te outou i lenei taeao, na o ni nai faamanatu lava i tatou aiga. Pei foi taimi e mafai foi ana e fesoasoani oe, pei la o au, atonu lea tou te faafofoga mai nei, ia lea e fai sina fulu laitiiti, ia tulou lava, ia e fai ma tulou lava tiga le faai ma taletale, ia o aga lava o le flu, ua uma ona fai uma tui o le flu, ae a matutua lava foi, e tulou, ua tautala lava au ia te au, ia pe ua vave osofaia foi ia, ia e maua foi. A o le tele ia o le fesoasoani ia te au lava ia, o nei tala, o faatonuga uma a tamaitai tausi soifua. Atonu o lena tou te faafofoga ia Vaifagaloa ma le ma se tasi foi o faletua, o i laua sa masani ona omai i polokalame tepetepe a le aiga. Laua la faamatalaga o le taimi e inu ai, e inu lau fualaau o le Panadol, ia ae fai mai ia laua, e tatau le sua o le tipolo, mai laua tatau le tipolo, e ifo le tipolo, tatau le sua i le ipu. Ia ona faapena lea, o faatonuga ia a tamaitai fomai. Ia o lea ou te mulimuli lava ae ese le aoga e le faletua ia Vaifagaloa, ia faapena foi nisi o faletua Taaivao. Ia, fai mai ia laua, ia ona ave lea i ai ma se aniani saina, po o le garlic. Ia, o aso na foi, ia lea ua tele mai crush garlic. Ia o le mea lea ua i ai, ia ua aso lava na o le spoon tea o le crush garlic totonu i i, ia ma le ginger, po o le fiu, e ese le aoga. O le mea lea e mafai ona aumai lau ipu, ia, tatau ia le tipolo, o au ia e tatau lava le tipolo atoa. Ia asu i ai ma le spoon tea o le, o le crushed garlic lea aua ua uma ona aumai, e i ai fagu na ua tele lava i faleoloa, ua uma ona tapenaina ia vaega ia o le aniani saina ma le fiu. Ia asu i ai nai spoon tea ia, ia ona saeu loa lea ma le vai vevela, puna lelei le vai vevela, sasaa ia i totonu i i, ia ona ave loa lea i ai ma le teaspoon, o le sipuni tī o le honey. Faapena ona ave i le sipuni tī o le honey. Saeu loa lea o lau vainu lea, tusa a lau ipu tī. Ia o le ipu tī lapoa, e fuafua afai ona o au ia ou te tago fai le ipu lapoa lava. Ia ave uma e le tipolo. A o outou ia, e te silafia e oe po o le a le tulaga i le fuafuaina o lau vai. Ae fai, tasi lea mea ua ou avatu i nei taimi o le, o le tau malūlū foi. E tasi lea vai aoga, ia o lea ou te iloa e au tulou lava, ia e tea ai lava le tiga tulou o le faaii, ia ma fesoasoani foi. E ese le manaia foi o fautuaga a nai faletua o i latou ua aoaoina, ae mataala i ai tatou i nei vaega uma lava, pei ona avatu o le tipolo e inu lava lau Panadol, ae o le vai lea pe e te inuina foi, ia pei lava o le inu o le ipu ti aua la ua ua suamalie le honey, e oo foi i le honey ia, ia ua maua foi fagu honey, fai lava lau faatau, ia aumai o si au crushed garlic, ia e le gata e faaaoga i tatou kuka, faamanogi ai le sapasui ma le fiu, ia ae faapena foi ona faaaogaina i vai o lo o fesoasoani mo lo outou soifua maloloina ma lou foi ola. Ia ona ki loa lea o tipoti faavevela, ia ua faapena ona mix ai ma le sipuni ti o le honey lea e faaaogaina ia tatou ma inu, ia ona inu lea e fesoasoani mo mo tatou i le tatou fulu. O lea ua la faapena foi i lenei taimi pei ona ou avatu, o le tele ia o mea ou te iloa, tou te silafia, tou te fesoasoani mai foi i tatou polokalame, pei o upu tomua o tatou polokalame. O so outou finagalo, ia ma se lagona e tufa atu e au, ae aoga le faasoa mai aua o lea ou te iloa, e tele foi mea tou te silafia i totonu o outou aiga i mea e tatau ona faataunuuina mo le malupuipuiina i lenei taimi o le malūlū, e pei ona ou avatu i le vave tosoina o tatou ie faamalama, o le tapenapena o i tatou i nei mea uma lava, ia vave tapuni ma faapena le faamafanafana. Siaki tamaiti, siaki tamaiti po o mafanafana, vaavaai ia i tulaga uma ia. O le a tuuina atu i le susuga ia Teumanu mo faasalalauga faapisinisi. Foi mai, ia ona talaina lea o tatou laina, avatu sina folasaga po o talaina lea, e tele lava outou finagalo. E manaia foi le tufa mai aua e tele mea tou silafia, a o tatou i le tau malulu pei ona avatu o tatou afi, o mea uma, o le tosoina o drapes ma mea uma e faamafanafana, o le maseesee o maota ma laoa, ia o pei ona avatu foi le inuina o tatou vaitipolo ma tulaga pei ona fofogaina e tamaitai tausisoifua, ia e aoga nei mea uma mo lou aiga. Toe tepa i le aiga, o nai faamanatu mo oe ma au. Faafetai tele Seumanu. Ia, faaopoopoga le tatou polokalame o le toe tepa i le aiga, o lo o taumafai lava e Logopuialii pea ma le faaaloalo tele lava, na o ni se tuualalo lava ae talitonu o lava le silafia e lo outou paia ma le mamalu, ae toe faatepa i totonu o tatou aiga i fale lava o tatou aiga. E eseese uma lava ia aiga, o nisi na o tagata matutua, o nisi foi e toatele ua matutua atu alo ma fanau, teenagers, ae i ai foi nai aiga e toatele lava foi na o nai tamaiti laiti, ia o le ala foi lea e taulogologo lava ma le faaaloalo tele lava. O fea lava le tulaga o i ai outou aiga, manatua foi nisi o tatou aiga i nai o tatou tuaa sinasina. Ia atonu o le tulaga masani, faafetai ia te outou o e o lo o alo foi o lo o tausia nai outou tuaa, ou te talitonu o lo o outou faia le mea sili, ae na o ni fafagu lava foi ma le tuualalo a le Toe Tepa i le aiga i nisi o mea ne i galo ia te outou, ae na ona ou faamanatu ma lou loto faaaloalo tele lava i lo outou paia ma le mamalu. Manatua le le fagupau o tinā pe afai ona ia faaaogaina, ma tamā, manatua foi o latou pulou mafanafana i o latou ao, faapena foi ma o totini. Ou te talitonu o nei mea uma o lo o faatinoina uma lava i totonu i o tatou fale, i o tatou aiga. Ae peitai ane o le taulogologo a le Toe Tepa i le aiga, o lea foi ua avatu ai se polokalame o le tau malulu. O le ala foi lea ua ou taumafai ai e avatu. Manatua foi o le isi mea e ese le manaia a tatou Samoa, o le tatou faguu Samoa. Afai lava foi o lena e i ai lau faguu, ia manaia foi le faamafanafana e uu ai aao, ia, o nai o tatou tuaa ua mafanafana lava, ia ae manaia foi o le i ai o nai fanau foi o outou alo na e nonofo faatasi o matutua tamaiti. Ia o se vailaau lelei foi lea o le nofonofo atu o le tamaitiiti i talane o si ona grandmother po o si ona grandpa, ia ma fesoasoani atu e milimili ona vae i le uu lea. Pe o le lagona o le polokalame Toe Tepa i le aiga. O a mea tatou te faatinoina i nei taimi o le tau malulu? Ia, manatua foi, a o ō alo ma fanau i le aoga, manatua matua foi mai, vave tatala ese afai o susu totini o tamaiti. Ave ese vave totini o tamaiti ina ia faapena ma vaai la totini susu ia e ave ese, aua ne i toe faaaogaina e tamaiti i le aso a taeao. Pe o se fafagu lava ma le faaaloalo tele atonu o lo o silafia. Ae na o ni nai mea lava e faamanatu, vaai totini na o susu e ave ese, aua ne i toe tuua ai, ne i toe alu atu tamaiti toe faaaoga. Ae o nai fafagu lava ia o lo o avatu, manatua foi, e i ai foi le isi vai lea e lelei lava mo fanau e te faatauina tinā, e lelei foi mo tatou, o le Vicks, ia e aumai lava foi, a i ai le Vicks i le fale, tuu ai, ia e faapena ona e tuuina i le fatafata o le tino, o le ua o si au tama, ia manatua e te silafia lava nā mea. Ae na o ni nai faamanatu lava, alu lau faatau, ia faamolemole faatau lena, e lelei le i ai. Pei foi o le tulaga lea e faapea ai tagata, e tatau ona i ai le first aid kit i totonu o le fale. Ia o le lagona foi lena e tatau foi ona i ai foi o mea ia, o fualaau, o mea uma, o kulimi ia e aoga mo tatou aiga. O lea ua tuuina faamolemole lava Seumanu se i tala le tatou telefoni, ia po o ai lava se isi, manaia ia outou saunoaga. Manatua, o le tele ia o mea na tou te silafia e mafai ona outou faamanatu mai i lenei taimi o tau malulu mai lou aiga. Afai foi e i ai se mea na e experience po o se mea na tupu ona o le faatamala foi i le taimi o le tau malulu, e lelei lou tufa mai, aua e te mā, ae lelei le faamatala mai e fesoasoani foi, e faamanatu ia te i tatou ma i tatou, e oo foi ia te au ia. E aoga le fesoasoani, auā e faafofoga ma ou lagona atu, ia ona faapena foi lea ona fesoasoani i lou foi aiga i le taimi o le tau malulu ae valaau mai. O le a sau faamanatu tāua, ou te talitonu e aoga. Aua ne i e faatalitali se i oo i le taimi mulimuli pe se i valaau mai foi se isi, e valaau mai, e aoga ia o lou finagalo ma le faaaloalo tele lava. O a nisi o mea pei ona ou tufaina atu nisi o mea aoga e mataituina ma mataala ma silasila totoa i ai o tatou aiga i lenei taimi. Talofa lava! Malo le soifua Eti. Lagi e mamā o le suafa ma le faaaloalo. Malo le soifua. Lo. Ia, faafetai lava mo lau polokalame. Se i avatu lava lau, lau tuualalo lea i le mea lea o le spouting po o, Ia. o talivai. Ia. Pei ona e faamanatu mai le taeao lenei. Ia, o au toe o au ma le fanau. O le tausaga la lea, na ou faafesootai ai i latou e omai e fufulu le mea lea. I, e manaia ia, na omai loa nai tama papalagi, e le i uma ae fai mai pe fufulu atoa le fale. O fai atu lea na, e manaomia lava na o talivai, leaga ua poloka le vai i luga o le talivai. I, o le uiga lena o lou faalogologo atu i au saunoaga ma, ma lau tufa mai, manaia lava mea ia. I, o le u faalatalata atu lea i lenei taeao Eti, ia faamanuia le Atua i lau polokalame. Soifua Faafetai ia. tele lava tinā, aua o le uiga o le tala foi a poloka, ia ona afaina ai foi lea o isi tulaga i le siosiomaga i totonu i o tatou fale. E lelei tele le mataituina aemaise foi o aiga pei ona ou avatu si o matou fale pei e latalata i laau. Tele laau e tumu ai ia ma poloka ai ma afaina ai o nisi o tulaga foi o isi fale i tua o tulaga faapena poloka ai. Ae lelei le vaavaai totoa i ai le e tatala le tatou telefoni valaau mai e aoga lava lou faasoa mai. Manaia i outou finagalo e faatupu manatu foi. O se tasi foi o mea tatou vaavaai totoa i ai i lenei vaitau, nisi foi o taimi tatou te le mafaufau tele i ai i nisi o tulaga ia, ae o lau faamanatu ia i tatou foi nei taimi o tau malulu, ia silasila totoa lava tatou i alo ma fanau, pei ona ou avatu faamolemole alu i totonu o le potu o lou atalii ma lou afafine, siaki po ua tape le heater, vaai po o saogalemu tamaiti, toe siaki lava po o pe le palanikeke le alu i le uila, o a mea uma lava pei ona ou avatu, ia tatou mataala i nei mea uma. Valaau mai, e manaia ia e faaalia sou finagalo, e taua outou finagalo uma lava pei ona ou avatu, pei foi ona ou avatu le isi vaega taua lea ou te fia faamanatu ia te outou, o le taimi nei o lea e manaomia foi ia fafie mo le tafuina o le afi, ia, o le fireplace, ia, ae ou te manatu i se taimi foi e faailoa ai lou agalelei, a tele, aua ou te vaai le isi fale o le isi aiga, oka, o le tumu tonu o le fale latou fale taavale i fafo foi le garage i fafo, oka, tumu i fafie, ia manaia foi, ou te le o faatonuina lo outou paia ma le ae manaia foi tau faiga meaalofa o le winter, ia ave foi lena e fafie mo se isi tagata o lo o manaomia, ia e fesoasoani tusa o lou agalelei foi lena i le taimi o le tau malulu ua e fesoasoani atu ai i lena tagata. A o faatali se tatou valaau, o lea ua ou manatua ou te le i avatu le upu o le aso, o ia o lea ua i le valaau. Talofa lava. Ia, malo Talofa. soifua Esi. Ia, talofa Malo. Esi. Ia, O le suafa talofa ma lou lau. faaaloalo. Ia, o Mara lea telefoni. Talofa Mara, saunoa maia. Ia, o le oo faatoa e seasea au faalogologo i lau polokalame ona o le pisi. A o lea ua faalogologo atu, ona e tele lava le fesoasoani e maua i lau polokalame i nai o tatou aiga i mea ia e manaomia e faamafanafaga i le malulu i le winter. Ae e, o si au pitolaau, ia aua e mo'i foi lava o lea e i ai le matou fireplace, ia ua, ua fiu foi, ia e faaeteete foi ma le popole i tamaiti pe a faaaoga le fireplace lea i mea o fafie ma a, ia mataulia o isi tamaiti e taaalo atu lava, ia ma lavevea atu i totonu i, ia ma omai ai ia pisipisi mai fafo mea o. Ae i lau lava, ua faifai nei la, ia ua, ua lea la ua i ai le matou pump, le mea foi lena e faasau ai le vevela o le mafanafana pe a oo i le tau malulu. Ia o le aoga ia o le mea lena pe afai e tofu uma nai Samoa, o tatou aiga Samoa. E tele mea e alu ese ai le vai lea e maua ai faamai. Ia. Ia aua o le aotasi lena aoga o le mea lea o le pamu lea, o le pump lea e aumai i mea o fale ma faaaluese ai le malulu, ae alu ese ai foi ma le tele o le faamai, aua a oo nei i le taimi e kilini ai e le toeaina ia le matou pe a kilini, o le tele o le vai la e sau ai, a o le a o le matua palapala o le vai la lena, o na e mimiti uma mai ai, o le aoga lena o le mea lena o le pump lea e aumai e, ia o si au fesoasoani na a maua uma e Samoa, aemaise nai o tatou aiga o la e i ai nai matua tausi ma, ia a maua le mea lena, ia o le matua tele lava o le mafanafana o latou tino nai o tatou matua ma, ia o si au fesoasoani atu na pe afai e Manaia maua. tele, manaia tele Mara. Faafetai aua ua e tufa mai. Pei o le uiga lea o le lagona lea ia te au e ala ai ona ou taofi lau talanoa atu. Ae tuu atu le avanoa i lo outou paia ma le mamalu, aua e tele mea tou te mafai ona saunoa mai ai e molimauina ai. E mafai ona ou talanoa atu ae lelei outou finagalo e faailoa mai ai, ia lea ua e saunoa. E manaia tele lau saunoa fai mai, e palapala le vai lea, a, o lea o gau miti ia, a, ma faapena ona fesoasoani foi mo lo outou aiga, a. Faafetai tele lava Mara. Ia, manuia lava le aso Mara, faafetai tele lava. Ia faafetai lava lau Afioga Esi, faasoifua. Ia, soifua. Ia, o lea lava e talaina le tatou telefoni, pe lava ona ou avatu e taua i outou finagalo, tou te saunoa mai, tou te faasoa mai foi, ona faafofoga mai foi lea o nisi i tulaga Pei o lea tatou te savavali uma ai i o tatou aiga, toe tepa i le aiga, o le fesoasoani ina ia silafia ai foi e nisi o aiga ma fafagu mai ai i lou foi tagata ma lou tagata, pei lava ona ou avatu le tulaga lea e tatau ona mataala taofa lava. Talofa i lau Afioga le Faletua Eti, malo le soifua laulelei i lenei taeao fou faaopoopo i aso o le soifua ma le ola. Faafetai tele mo le avanoa. E fia faaopoopo atu le polokalame e ese ma le manaia e pei ona e saunoa e uiga i nai aiga foi gale i le fafie. E i ai si au fanau e i ai le la fafie faapena, o laau lava sa o atu i le la fale faatau, na o atu loa laia lea faalalo uma ae faapena ona faaputuputu lelei e aoga mo le fafie. Ia o le latou lava la street, e faapena ona faasoasoa i ai a manaomia e omai lava avatu a latou fafie i ina i si au fanau e faasoasoa. Ae o le isi mea, ou te faafetai tele lava i le housing, ona ua fai mea ia o heat pump, ese le fesoasoani. E le gata foi lea, ou te faafetai tele lava i le winter. O lea foi ua maua mai le meaalofa e fesoasoani mo le winter i le mea lea o le heat pump, lea ua faaopoopoina ai le sina vaega o le seleni i le penefiti, ia aua le faaaogaina o le mea lea pe a malulu. Ae sao lelei lava, ona na ou faatoa ou foi mai Australia e uiga i heater foi na ia e palaka faakutu, na ou alu atu ai ou pese i lou kasene e maua le mea na e ki le heater, ae lau tagamea faapulou ua ou fai atu, sese tele le mea lea. Tou te le mailoa lava le misi o lau vaai ae te ua mu se mea a la e te i fafo, ia e te toe liliu mai ua le aoga ua mu le fale. Ia nga la ua le toe faia ai lena mea o le ave o le tagamea faapulou i luga o le heater, ituaiga heater foi aga ia sa muamua maua le palaka. Ae ese ma le manaia o le polokalame i le lapataiga. Faafetai tele lava i lau Afioga i le Faletua, faamanuia le Atua i le polokalame o lenei aso. A o Telesia lea i luga o le telefoni. Faafetai tele lava Telesia, pe e lagona le fiafia, aua o mea ia pei ta te taulogologo atu foi. Ae faafetai e tufa mai, ia e lagona foi le fiafia o lo o faafofoga le paia ma le mamalu o le tatou atunuu. Pei lava ona ou avatu, tatou te le faatonuina, ae o le fafagu, aemaise lenei vaitau, aua tatou te alolofa uma i o tatou aiga, tatou te mananao i saogalemu o tatou matua, tuaasinasina, o lou maota ma lou foi fale, ia saogalemu i lenei vaitau. Ia o le faafetai atu lea ia te oe le tinā, faafetai tele mo le saunoaga ma le finagalo. Ai lava, ia, faamanuia le Atua, soifua ia. Soifua, manaia tele, e ese le manaia o saunoaga. Pe na ou avatu, e lelei tele le saunoa mai, auā e fofogaina foi ma faafofoga mai ia isi aiga e fafagu foi ia te au ia i ai mea pei ona ou avatu. E galo ia i tatou nisi o taimi, ia e pei foi ona ou avatu lenei vaitau, ia manaia foi, lea na ou avatu le tala i le faaaogaina. O tasi lava nei mea e ese lou faafetai i tamaitai ia tausi soifua, ia Galumalemana ma Taiivao, aua o tinā nei, na la aumai lava le mea lea ia te au i aso lava ia faatoa amataina nei polokalame. Ma e oo mai i le taimi nei, ua ou faamaonia le moni o fautuaga a nei tamaitai tausi soifua i le faaaogaina o le tipolo. Ia afai foi e i ai sou tipolo ua tele lava, ia manaia foi le tau, ia ave i o i tou falesa, ia pei ona, ona o le toe tepa i le aiga, e vaavaai i le manuia o aiga, e mafai foi ona e fai meaalofa ai, tuu i le bowl, ia ave i o i le falesa, po o nisi o aiga e manaomia le tipolo, e fai latou vai tipolo. Ia ua ua matietie mai ma tamā i sau atu, oka le fua o tipolo o isi aiga. Ia au sau lou tipolo, e le atoa se 30 o fua. O lau te alu tauanau mai se i pula ia ma aumai. A o isi aiga o vaai atu e tau fuifui tipolo, ia atonu toeitiiti lava pei foi lou tipolo o tipolo o isi aiga. Ae pei o le lagona lea, nei foi taimi e mafai ona faatino lou alofa i le isi aiga. Pe o mea uma nei e avatu i le polokalame a le Toe Tepa i le Aiga, o le manuia i le tino, loto mafaufau ma le agaga, e i ai foi le itu faaleagaga tatou te fetufaai. Taimi o le tau malulu, pei ona ou avatu, e mafai ona e fesoasoani i le isi aiga i le fafie, lea foi la ua ou faamanatu, a tele foi le tipolo, ia tau ave i o i le po o fea le mea, po o le falesa, ia aua e potopoto ai lo outou aiga lotu, ia po o lou aiga foi tuaoi, ia e te fesoasoani atu i ai, aua o le isi lea e tau alu sau faatau mai tipolo, ia atonu la po ua tau taugofie i lenei taimi, a o nisi foi o taimi e ese le taugata o tulaga pei ona i ai i lenei vaitau. O se faamanatu faamolemole, tiaki tamaiti i le po, pei ona ou avatu pea, aemaise lava nai fanau iti, aua o isi taimi e le o iloa e tamaiti, ae o oe le tamā ma le tinā ma lou faaaloalo tele, ia tatou mataala i o tatou aiga, ina ia faapena ona faamafanafanaina pei ona avatu i le vai lea o le Vicks, ia o le vai lena ia e mafai ona faatau i le faleoloa, e safe, ae mafai ona aumai mili ai le fatafata o le tamaitiiti, tatou foi tagata matutua e faaaogaina, o la ua silafia foi e tele lava, ae pei manaia foi tuu i lau lisi pe a ou te faatau, tasi lena o vai e mafai ona faatau over the counter, ia e mafai lava ona aumai, ae aoga tele, e aoga mo outou alo ma tatou fanau. Le talaina pea le tatou telefoni e mafai ona e valaau mai ai i lenei taeao. O le a se finagalo ia te oe e te faailoa. Manatua pea ona avatu a leai ni drapes, ke fai drapes tatou Samoa, ai foi le iafu tele foi lele, ia, tautau po o le afiafi lea ua iloa la e mafanafana le potu moe, ia se i maua se tupe fai drapes, talofa lava. Talofa e ki. Talofa. Faaaloalo tamā. O Tuiavii lou igoa. Ia Tuiavii saunoa ia oe le tamā. Ua ala ona ou vili atu i lau afioga ona ua talanoa mea tau tipolo. Ia. Tipolo. Ia, o le vaega lea o le ou fai atu o lau se tautalaga. O, e, pe ono, e ono ou tipolo na ou alu aumai toto. O lau mea la e fai i taimi ia o le winter, ua fua mai tipolo. Ou te nofonofo i fafo ma faatau au tipolo i fafo. Manaia. Faatau mai tipolo. Ia, manaia. Nofo i luma o lou fale ma faatau agai i le aualatele, tuu ai le laupapa i le aualatele. Le le o vala ou te fai atu ai, o le manaia o fautuaga i mea lelei. Tagata uma e faatau latou fale, e tatau ona aumai latou tipolo e toto. Ua taugata tele mea i le taimi lenei. E lelei le tagata e i ai le fale, toto ana tipolo. Ae alu i le faleoloa ua 5, 6 $1 e aumai ai tipolo ae fua atu le tauga la e faatau ai i le faleoloa. Ae mafaufau la pe mafaufau o lau polokalame lea aumai ma tipolo. Lea la ua ou vili atu ai e faamanatu atu le manaia ae maua mai ma le mea e aoga i le tagata e i ai le fale o nofo ai. Ae faatau mai le laau e lua pe tolu i toto. Ia ua sela le fale pe a oo ina sela sela ma mea na la ae nofo ai le taimi. Faaaoga. Malo tama, manaia tele lau fautuaga, ese le manaia. O au tagata faatamala, o faatamala tama. E, ua, e, ua ova le 40 tausaga talu na nofo o lenei fanua mai. Ae te iloa, ta toto au tipolo, moni a lau tala, e ono tausaga talu ai. Atonu le mea lea ua fai atu o lou tipolo lea atoa se 30 tipolo, aua ese lou faatamala. Ua mua ona fai togalaau, ia tulou a. E, o togalaau foi lea e fua mai o Rosa o au te mea, ae le totoa ni laau aina. Ia, o lea la faatoa ono tausaga talu ai, lea faatoa to lou tipolo, a o se fautuaga manaia tele. O mea uma lava na e alu i totonu o le tatou polokalame o le toe tepa i le o le mataala. Iloa le mea e fai, o lea ua e saunoa. Malo lava tama. E faafetai tele Manaia tele, manaia na foi, ua maua ai foi sina seleni. Faafetai tele lava mo lou valaau mai, faatupu atu foi i o tatou aiga. Ou te alofa tele mo oe tama, manuia foi lou aso, faamanuia le Atua. Ia faapena foi lau Afioga, manuia le aso. Faafetai tele lava. Ia atonu o lea e maua lava se avanoa mo se isi valaau, ia a o lea lava e i ai le taimi manatua ia o tatou valaau mulimuli lea. Talofa lava. Talofa. Talofa. Ia. Ia, talofa. Talofa lava. Talofa lava. Saunoa mai. A, o lea ua ou toe valaau atu, o Telesia lea, ona e ese le manaia, aua pei ona ou fai atu i lau fanau lea i uta e fai le fafie, ae ua toe fai foi e si au fanau le mea o le, o le drawer, o le kapoki i luma o le la fale, e tuu i ai meaai, e, e, la e announce lava po o ai le tagata e manaomia, e sau help lona self i totonu o le meaai na i luma o le kapoki. O apa, mea faapena, so o se ituaiga mea. E oo foi i le lafanua, o le tele ia o laau koko. Lea faatoa uma le season o le grapes. Sa fai mea o packet nga o mea o le grapes ma, grapes foi aga le le ai, fiku ka, ka mai mele mumu ma le green one. A o le mumu ma le grapes a lau fanau, oh, ka se kau fuifui tele o le fai packet ma tuu i ga i mea nga, e oo foi i le lamoli mea faapena. A ua leaga la si o laau ua ua pe ua leaga i le i le council i le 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 le, le fagaga o le vao, ua faga mai ua pe le avoka, a o le kau fuifui o le avoka. O le ala na ave le la faatagisaga i le i le i le council e tau toe aumai e latou se avoka se o le lafanua. A o le manaia ia o le la galuega. A ou maua foi apa i nei i lou fale, ou te alu momoli i uta e faatumu ai le kapoki na lea ua tu i luma o le la, o le faitotoa o le la fale, le gate. E help lava i uta i Otara. E i ai si au fanau lea. Ai tele lava tina. Lea e help ai mo se isi e manaomia, e alu atu help lona self i totonu o le kapoki lea. O le manaia ia o nai mea faapena. A o le manaia foi ia le o atu o si au fanau fofoa le mea lea i o i le latou street a. Oka pei se aiga e tasi. Pei se aiga e tasi ke vaai le fale o lau fanau le tumu o le mea o le tamaitiiti e lolofi i ai. O la e faatoa maua se oloa taua a si au fanau faatoa maua sia la tama. A o tamaiti uma o le street e fai uma e lau fanau. Ae sao lelei lau saunoaga, tautuana ma tatou siaki tamaiti totonu o le potu, po o mafanafana ma lelei o latou afu. Ia ma lou faaaloalo lava manuia polokalame Eti. Ia faafetai tele lava Teresia, o mea lelei uma lava ua extend tatou polokalame ua alu atu i malulu ia faapena ma le agalelei. Faafetai tele lava ia ona o le tatou taimi, faafetai tele lava i finagalo. E leai lava se finagalo e talia pei lava ona ou avatu o lenei lava polokalame, so outou finagalo ma se lagona vaivai ia te au tina. Tapenaga masani lava e le fou la outou faafofoga ae toe faamanatu le toe tepa i le aiga. Pei lava ona ou avatu mai lava i tulaga uma pei ona ou fofogaina, ia mataala ia i tatou e tamā ma tinā ma outou alo ma tatou fanau. Ae mo nai minute ia ma le faaaloalo tele lava Seumanu, ona ou te le i avatua le upu o le vaiaso ma le Afioga Paia a le Atua mo tatou aiga. Ae tāua tele ia te au, pei lava ona masani ai o lenei polokalame o le atinae le tino, loto, mafaufau ma le agaga. O le upu ua ou filifilia mai le lautusi o Salamo e 34, mo lou aiga, ma loo foi aiga. Fai mai, le fuaiupu e 8 seia oo 10 o le mataupu o le lautusi o Salamo e 34 e faapea lona faitauina. Inā tofotofo ia outou ma ia outou iloa, e lelei le Alii. Amuia lava le tagata o le faatuatua iā te ia. O outou na o ona tagata paia, ia outou matatau i le Alii, auā e leai se mea e mativa ai e ua mata'u iā te ia. E oge mea le ona taanoa ua latou fia ai, ae leai se mea lelei e mativa ai lava i latou o e saili i le Alii. E manaia tele i lou faitau ai lava au nei fai mai, Oh, taste and know that the Lord is good. A e fia taumafa nei se mea suamalie lau taumafa te fiafia i ai. A o lenei la faitau mo lou aiga ma lou aiga pei lava ona avatu le upu a le Atua mo lou aiga ma lou foi aiga foi o Etia. E aoao foi i ai nei upu. E suamalie le alofa o le Atua. Fai mai o tagata paia uma o le Atua e matatau. E leai se mea mativa ai. E le o talanoa o ni tupe ma ni mea faapena. Leai, o lou talanoa o le mativa, o le mafaufau tonu, o le poto ma le atamai, o le alofa. O mea alofa uma na a le Atua e faagaganaina oe, e tufa mai le Alii ia te oe. A le fuaiupu e 10 fai mai, e oge mea le ona taanoa, o latou fia ai, fai o leona. O le manu matautia ae fai mai, e oge mea le ona taanoa ma latou fia ai, ae leai se mea lelei e mativa ai i latou e saili i le Alii. O se upu mo lou aiga ma lou aiga, faamoemoe o tatou aiga i le Atua. O le Atua lava e malu ai, lea foi ua amata le suiga o le tau, le tau malulu, ae fai mai, e sui le taimi e sui le aso, ae le suia le alofa o le Atua. O le Atua, e alofa lava ia mo oe ma. Ia, o le upu lea mo tatou aiga i lenei vaiaso sa, pei lava ona avatu i vaiaso sa uma le upu mo lou aiga ma lou aiga. Faafetai tele lava lau Faseumanu, ua leva le vaavaai atu ia te oe pei ona, ia lea foi ua vaai atu pei ona foi ua afio mai le afioga ia Savea, ia Peseta, ia atonu o lena o le a faaauauina, ia ae faafetai tele lava i a outou auaunaga, i faamanuia tele lava le Atua ia te outou uma lava, aemaise le aufaigaluega. Ou te faafetai foi i le paia ma le mamalu o le tatou atunuu o e na valaau mai. Manatua le polokalame lava a lenei taumafai i ai, o le toe tepa i le aiga, o le manuia le tino, loto, mafaufau ma le aga tatalo. Ia manuia lava outou aiga i le agalelei o le Atua. Ia ma manatua, o le Atua, o le Alii ia, o le Matai o aiga uma lava. Ia soifua ia ma ia manuia.